Pangalualuan ni na parjolo tu Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Na paduahon tu angka raja, angka inanta soripada, dohot maradu sude na niontang ni hasuhuton paranak dohot parboru. Na patoluhon ro di sude pangisi ni huta on, ro di dakdanak anak boru bajar. Asa marlas ni roha hami saluhutna di ulaon sadari on. Baen damang ma pangalualuan i. Emma tutu, mauliate ma. Laos baen damang ma mula-mula i. Di na marmula gabe marmula horas, mangaliat ma hami dalan nami marlas ni roha, asa dipasupasu Tuhan Debata ulaonta sadari on, ro ma hami baen damang ma liat-liat i. Mauliate ma di Tuhanta. Didok natua-tua, hariara bolana, torop rantingna, rugun dohot bulungna. Pangidoan nami tu Amanta Debata, torop ma pomparan ni Naiambaton, mangihut ma boru, nang dohot angka ibeberena. Alani, songon nidok ni natua-tua, marmula do gabe, marmula horas, baen ma gondang mula-mula, laos padomu ma tu gondang somba. Baen ma. Mauliate ma parmusik nami. On pe nuaeng. Didok natua-tua, binuan tano liat mambaen pinggan pasu. Naeng ma hami mangaliat, hasuhuton pomparan ni ompung nami Raja Naiambaton, mangalap pasu-pasu. Alai inna roha, mamereng tingki hita, di na mangaliat on ma hita, huhut pasahathon silas ni rohanta tu anak dohot parumaenta te. Oke. Baen parmusik liat-liat i, laos dison ma hita pasahat silas ni rohanta.